Hampir semua orang mengatakan bahwa singa adalah raja hutan, tapi sebenarnya gelar tersebut kurang tepat. Karena singa tidak hidup di hutan guys. Mereka hidup di semak belukar, padang rumput, savana, dan perbukitan berbatu, tapi tidak di hutan. Sebagai predator puncak di rantai makanan, banyak hewan yang takut dan memilih kabur jika bertemu dengan singa. Bahkan sesama kucing besar, macan tutul juga memilih kabur jika ada singa yang ingin merebut mangsanya. Karena meskipun bisa berlari cepat, macan tutul kalah kuat dari singa. Lalu